Helo, Gwenllian dwi, a dwi'n fam I dri o blant yn Ysgol Cwm Banwy, un yn y cyfnod sylfaen a dwy ferch yn cyfnod allweddol 2. Dwi'n credu fod y profiadau celfyddydol ac diwylliannol ac addysgiadol mae'r plant yn ei derbyn yn Ysgol Cwm Banwy yn wych ar y gorau a dwi'n lwcus iawn fod y tri ohonyn nhw yn mwynhau mynd i'r ysgol a dwi'n gredwr cryf fod plant sydd yn mwynhau mynd i'r ysgol yn rhai sydd yn mwynhau dysgu ac mae'r ethos yna o ddysgu trwy chwarae yn un sy'n arbennig o bwysig yn y cyfnod sylfaen ond dwi'n teimlo bod o hefyd ar waith yng nghyfnod allweddol 2 sydd yn bwysig iawn fel fod y plant yn mwynhau wrth ddysgu. Mae'r profiadau yna wedi cael eu cyfoethogi hyd yn oed yn fwy dros y flwyddyn a mwy diwetha yn sgil yr arbenigwyr amrywiol sydd wedi bod yn dod i'r ysgol i rannu I harbenigeddau a'u profiadau a'u gwybodaeth nhw mewn cynifer o wahanol feysydd o'r celfyddydau mynegiannol I waith celf, I waith yn yr awyr agored a mae'r tri o blant wedi mwynhau gwahanol elfennau o hynny wedi dod adre yn llawn storis ac yn llawn cyffro am y profiad. A dwi'n meddwl bod o'n beth da bod hyn yn cael ei blethu I fewn i'r cwricwlwm, I baratoi ar gyfer y cwricwlwm newydd ac I ysbrydoli y creadigrwydd cynhenid pob plentyn bach ac I wneud yn siŵr fod pob plentyn yn cael cyfle I brofi ac I fynegu I hunain yn gelfyddydol ac yn ddiwylliannol. Felly mae o wedi bod yn brofiad arbennig o ran yn teulu ni ac un dwi'n gobeithio fydd yn cael ei ailadrodd i'r dyfodol ac bydd ysgolion a phlant eraill ledled y wlad yn gallu manteisio arno.